martangi yang mahita. Dame ni di batana sumurung siyan sa luhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Selamat hari Natal marihita sa luhu na. Dia makadong saha porsyaon hatani di bata barita naudi di pestata Natal na paduagon di bagasa tikyom ima na tarsura di buku Yohanes bidusada ayat 14 satu ayat 10 tangi kamu mahatani di bata. Gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida kami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak na sasada na siyan amay. Guk asini roha dohot hasit togan. Dihatidak ko si Johannes do ibana. Anin nama. Odo ibana na hudoki. Naro siyan pudikku. Jumuru do ibana adong asa aku. Ay parjuluhiad do ibana. Ay siyan hamoron na dosa luhut kita majalo. Ima asini rohana na somarnamoto. Ay merhite siyan si Musa do dilehon anggo patiking. Alay hinorhon ni Jesus Kristus do menjadi asini roha dohat hasit tongan. Dangdung adong na marnida dewata. Anak nasasade. Nanya puan ni amanay. Ibana do mamarita husa. Ima sahana. Dihamak kadong saha porsyaon. Adorang so tapahiba-hiba hatani di bata di pestata Natal na padua honom. Upasata mima josada adong barita na mardong apuda. Di sada huta adong ma sada raja. Di ida rajaon masudi masyarakat na lam hurang kepedulian terlumobi ma di kepedulian tuaka na papang tuaka pengemis tuaka na gelandangan tuaka na pugus hira suadong be rasa kepedulian ni bangso nai di ida rajai jalanung ngajuk-juk nian rajai patupahon penyamaran asa diida pangalahon ni bangsoy alay la swadong do perubahan la swadong do diida rajay nampi say menyamar ibana tong do dangadong dampak ni penyamaran ni diida rajay alani dibain rajay masada pengumuman. Di bayi pengumuman ima baginda raja naing gabi menyamar. Idok raja ta naing menyamar marhite tukang becak do pengemis do gelandangan sudima di bayi pengumuman di tiang-tiang nang songoni diakka. Dalan na didok gabi menyamar raja nasida gabi tukang becak do pengemis nang gelandangan doho petani. Jala dibayar di pengwani, siapa yang memperlakukan baginda raja dengan tidak sepatutnya akan dipancung. Alai ise muse na menghormati do nama kaholongi do na mabenda dinggat sepatutnya raja akan memberikan ima hadiah nang teristimewa. Ima dibayar di pengwani. Alani dia makadongan merdana matiki. Dung songoni tarida ma luar biasa drastis ni perubahan di hutai manang naginonggoman ni raja. Kehidupan berubah drastis. Gabi sudima jolma manang wargane memberlakukan manang mabayan tuakka nagelandangan, tuakka pengemis, tuakka tukang beca, tuakka na terbelakang, do tuakka petani, do tuakka na pugus dengan pemberlakuan untuk masai denggan. Ala berpikir nasida suatu ngodo anong. Ala berpikir nasida jangan-jangan ini adalah baginda raja yang sedang menyamar. Ala songoni pikiranna
gabi sudi mana sidang abain akan nadinggan. Alan dia bakadungan adong ma nama bain nadinggan dengan ikhlas. Na perjulo alamabir dipancung, alamabir anong diuhum. Alay adong do na mangulahon ima. Nagabi menarik perhatian asa luar biasa di idam. Bahkan adong do busi ima na memampatkan situasi do kondisi. Dimampatkan situasi ini membuat roha. Tu nagelandangan ni tu akan na pengimising. Meragam ma berengon. Dia akan membuat roha nang dia akan pemberlakuan ni wargane. Alay nung masada di hamak kadong sahapor siya. Arong masada keluarga na mora. Ya keluarga na moraon Roma adong di idebana sada ima. Rotu jawuna mabubuan karong songop pinibis. Ape karejuna si panakuda danak manang didok merupani penebok. Di boni mana ma ima gonina songop pemulung nama saya mengirikan. Tiba-tiba di ida namorai mana kengani. Itor berpikir mana morai. Wah marai mana raja ina menyamari. Marai bana ninna rohana. Itor dijakut jala di bae masai denggan masai uli. Ala anggapan nina morai ikol lianon ni. Raja anong diaw. Penyamaro anong diaw. Hadiah nong teristimewa. Ala ni masai. Gudang ma di patupa. Dilehon akasipanganon. Dileo sinumon. Di ba penyambutan bakas songoni rupani. Dilehon ma akan ako barbakan. Aka na anong di bagas ni. Ala makilalay mana. On nama raja. Jala benon naman no kami. Teristimewa. Manang mungkin angkaton naman nong. Aw manang na anak kon nong. Gabi pang 5 di kerajaan ni naruhani namoram. Lusongoni di bapajakon na disukun namoray ma ima pemulungi. Didok ma isi dohamu jala songo dia do ni naruhani amata namoray. Nang bigyon na siya pemulungi taringot tu hadiron na alani tung masay elek jala disukun na morema. Alay hitir-hitir dosa si tong na. Ima pemulungon. Disukun-sukun na ala di botoy mana dirina. Ima songo panakuda dana. Di botoy mana dirina ima. Naung dikejar akajolma. Alay ala si dipaksa na morega bedidok. Pemulung ima. Ia au amang. Sitakko dana doang. Dungi di paturuh ma. Ima di dokma omma bukti na aw panakuda danan ujungan dia makadongan namore langsung pingsan madabu mabigi hatani pengimisi pemulungi alani dia makadongan sahapor siyaon ado nang tidak sian baritain na nang tidak siap baritai ima asa totok kita nang idota di bagasan ngolutta mangulahon nasa kanauli akan adinggan unang mernida-nida di buhi unang mernida-nida di rupan. Alani do tema ni mingguta sadarion nama dok gabe daging mahatay. Dang mernida-nida rupa debatan. Dang mernida-nida buhi debatan ala di dok gabe daging mahatay maringan di tonga-tongata. Jala gabi hasangapon na ima hasangapon ni anak sade sian amay guk asini roharo asitong. Lapatan na di hati dakko si Johannes gabi daging mahatay. Logos. Lapatan na berengota sian konsep na pinasahat ni si Johannes. Dang adong na buni. Ia ro debata. Ia hatanay ima debata. Songon hadaulaton huaso ni dibata gabi jolma ibana manang idok merupani menjelma manang berinkarnasi. Molo raja na kengen dipatupa imana menjelma gabi songo pemulung gabi songon pengemis gabi songon petani na pugus alai lubi sianido anggo dibata. Ia dibata ima kehadiranna ia dibata ima dakkolan sekedar pengemis dakkolan sekedar ima na keng penyamaran. Namun Yesus adalah firman hatani di bata na tabigi gabe marhiti hatai
takas dui didok di ayat 10 nominak yang ini asa gabi hamor raw dui hita nama jalo asin hohana gabi hamor raw lapatan na di si ima nang pugus jala nang parir nguluta gabi hatuban ni dosa alay marhite gabi daging hatai terbuan jala terjalo ma ima nakaningan ni hita gabi dapotan haluang marhitiru dia makadonga saha porsyaun ama nang paltak nang dohonon ni ima panura buku Johanneson. Asa saya do nama saya patar berengota. Ia debatado hatai jala gabi daging mahatai ima hatani debata. Namar lapata debatado na gabi jolma. Marhiti Yesus Kristus. Tai dari si marhiti hadolato ni debata memang berengota hahomion manang kemahabesaran ni debata. Dang bui terjalo pikiran ni jolme. Dang bui terjalo rasio ni jolme manang akal rohani jolma. Alay, iko kaporsyaon do. Iko gabi jolma debata. Lau boham, laho manobu sita siya jolma. Napadua kon, molo didok debata gabi jolma. Debata da gabi hatai. Hatai gabi di bagasan ibana. Lapatan na di si debata gabi jolma di bagasan Yesus Kristus 100% ma ibana debata. Jala 100% jolma. Molo 100% imana jolma berarti sarupa ma. So ngepakilala atam. Male, mauas, mangan, tangis, mudum berarti butuh di dalam kehidupan seperti manusia so ngeperdaging utom. Alay lau 100% do imana dia bata lapatan na 100% do hahomion do hagukuni dia bata di bagasan ibana. Asa di bata na tarun ak ngani marhiti hatanay ima 100% dia bata dari 100% jolma. Asa memang idot taru di si dang songo pikiran ni jolmai pikiran ni di bata. Dang songon na tapikiri memang habadiaw do kuaso ni di bata. Asa molo didok pe 100% debata 100% jolma idot na mahabal gaon manang hakomiyon disi hakomiyon na marlapatan na subui dibatasi debata marhiti pikiran ni jolma napatuluhon dia makadonga saha porsyam ia molo didok di bagasat 30 tahun ikon gabi jolma do debata asa bui ditubus ibana hita siya dosa. Alanido Yesus Kristus natadok nakangani songo jolma berarti mati tersilang maibana. Alanido hamatian ni Yesus hatubuan ni Yesus hamatian ni Yesus alano balga imam muse hahihun ni Yesus do nama nobus hita. Di sodo takas atu sata kepribadian ni debata nagabi songon hatai narotu portibion marhiti haroronai marhite nang haluaon gabi jolma imana nang diajak do hita sa sitong na nang tubuh di bagasar rohatam semangat ne baru ima semangat na mangajar hontu hita debatado na gabi jolma dang jolma na gabi debata unang tapabalik alay debatado na gabi jolma dang jolma gabi debatam molo jolma do na gabi debata na marlapatan do gabi jolma ima si sobaon jala soma jolmema si puji-pujion jala jolmema na berhamuliaon dang songoni alay ikon na do honotado debatado nagabi jolma lasa hola debatado si pujion jala hola debatado ima namar sangat alay hita songo jolma ima nakeng di bagasan serep ni roham di bagasan uduk di bagasan hasitongan laho makanguluhon hata ni di batam. Atau di bagasan serep ni rohay mahitan wain dia makadungan mangulu. Di bagasan serep ni rohay taman yang kengani majalo ima nang ro di bata hatai nang sahat tu kita. Barita natabigi di barita natal gabi tahanguluhon may. Di hanguluan dari saat tu kita Kristus nang ro gabi jolnam. Kristus nang sahat tu kita di dogma di bagasan 30 tahun asa gabi daging mahatay mabaik kita gabi mangulu ang giat ng marhiti hatan di bata
naung tubuh jalan naung takas tahanguluhon ma di bagasan ngulutan namar natal hita maka nguluhon hata ni debata di bagasan nguluta debatama tabayan sinjatata debatama na mangurupita debatama napasauton sude imasakap ni rohata tarlumobi ma di masa ni pandemi COVID-19 debatama na marhuwaso marhiti hatan debata doonot na marhuwaso hatan debata nagabi daging nagabi hatai marhiti hatan debata salpuma COVID-19 di taonom jala tamasuhima laho 2022 di bagasan las ni roha semangat ni baru ala nunga ro ibana laho paluakon ima akka kolso akka hamaolon ala nunga ro ibana marhite haluauni Jesus nang rotu portibion laho paluaho nguluta. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na badie nang roho marhiti ima Tuhan gabi songon jolma roho Tuhan lau paluakon jala roho Tuhan ima di portibion asa dapat nami hamonangan atong tubuh maho ali Tuhan di bata di bagasan ngulunay marsada-sada terlumobi ma di tonga-tonga ni portibion asa tung malua ma sian masa ni pandemi COVID-19 asima roham sesa masaka. Amin. Selamat hari Natal ma dihita saluna. Tuhan Yesus memberkati.